Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе 22 лагьай июнь чи чӀехи уьлкведа Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайибур рикӀел хкунин ва яс кьунин югъ яз къейд ийизва. Къе Кьасумхуьрелни ихьтин мярекатдин вакъиаяр кьиле физва. Исятда чун алазва Кьасумхуьруьн кьилихъ галай Ватандин ЧӀехи дяведин къурбандриз эцигнавай мемориальный комплексдал ва инал райондин агьалийрин са жергеди, къуллугърин работникрин, ветеранрин советрин патай сквер эцигунин, венокар эцигунин гьерекатар кьиле фида. Къе 22 лагьай июнь, 2017 лагьай йис я. Чи гьукуматда вири шегьерра, районра хьиз, къе чи райондани и югъ я Ватандин рикӀел хкизвай ва ясдин югъ яз малумарна. Вучиз лагьайтӀа 1941 лагьай йисуз Гитлеран фашизмдин Германияди хабарсуздаказ вегьенва чи чӀехи ватандал, Советский Союздал. Гьадалай инихъ алатнава 76 йис. Къе чна и югъ рикӀел хкун паталди са кьадар тир чи юлдашар атанва райондин обелискдал. Ва 1918 йисуз кьиле фейи Ватандин ЧӀехи дяведа чи государстводи, чи гьукуматди, чи халкьди чӀехи тир гъалибвал къазанмишна. Амма гъалибвилин югъ 9 лагьай майдиз ятӀа, къе чал фашистрин Германияди вегьей югъ гьамишалугъ яз эбеди чи рикӀера амукьзава. Къе и чи ясдин митинг ахъагъун патал за тӀалабзава сад лагьайди, са декьикьада кисна чи уьмуьрар чпи къурбанд авунвай чи ватан хуьн паталди гьа юлдашриз бахшна са декьикьада кисна акъвазун. Чухсагъул. Мярекат ахъагъунин сифтегьан гаф гузва чна райондин ветеранрин советдин председатель, вуч советрин кьушунрин армиядин полковник Гьажимурадов Абдулгьаким Абдуллаевич. Гьуьрметлу юлдашар, къе 22 лагьай июлдиз 32 йис жезва чӀехи дяве башламишун. И югъ чи вири халкьдиз хажалатдин югъ яз къаршиламишзава. Вучиз лагьайтӀа садазни садан фикир ийизвачир гьа дяве 1918 йикъалди фидатӀа гьакьван яргъиз. Садан фикир ийизвачир гьа дяведа 51 миллион инсанар телеф жедатӀа. Гьабурукай 27 миллион и чи гьукуматдин халкь. Гьабур арада чи дагъустанвиярни ава. Дагъустанда дяведиз фена 180 агъзур кас, чи районда фена дяведиз 5930 кас, гьабурукай хтана 2010 кас. Са пай телеф хьана дяведа. Дяведа гъалибвал къазанмишиз пай кутур чи фейи солдатрик чӀехи пай, чи халкьдикай 54 геройяр хьана. Амма зурба агалкьун я чи дяведа хьайи чи солдатрикай. Фашистский Германияда, Германияди Гитлер кьиле аваз вири Европа пацук кутуна, гьихьтин зурба армияни авуна, зурба яракьарни арадал гъана вегьена чи СССР-дал, сифтедай гьабур гъалибни жезва, атана Москвадал кьван агакьна абур. ГьакӀ ятӀани кьиле регьбер Сталин аваз, нигагь Сталин авачиртӀа, мадни пис жедай чи дяведин икьрарар. Сталина халкьни, армия сад авуна, фронтни тыл сад авуна, фронтдиз герек кьван яракьар, герек солдатар, герек техника арадал гъана, вилик фена, дяве куьтягьна Германияда. Гьам чи халкьди гзаф зурба, чи халкь кьилел атанвай, чи диде-бубайри кьилел атанвай чӀехи дуьшуьш я. Къе хажалатдин югъ ятӀани, чна, чун шад я, вучиз лагьайтӀа гьа дяве куьтягь хьана, 32 йис хьанватӀа, 36 йис, чаз дяве авачиз чи гьукуматда. Дяве авачир са югъни авай туш дуьньяда. Къени физвай дяве. Гьа чи армиядани гьана иштирак ийизвай. Къе чи армия вири патарихъай гьазур я, вири патарихъай викӀегь армия чи гьукуматди арадал гъанвайди, чи балайриз, чи гьукуматди садрани ихьтин, чи бубайриз акур хьтин дявеяр такурай, михьи цав хьуй, ислягьвал хьуй дуьньяда, сагърай куьн вири. Гаф гузва райондин общественный палатадин председателдин сад лагьай заместитель Ягъибеков Ягъибег Рамазановичаз. Гьуьрметлу Сулейман-Стальский райондин агьалияр! Къе 22 лагьай июндиз пашман югъ я. Вучиз пашман я лагьайтӀа, 1941 лагьай йисан 22 лагьай июндиз немсерин чапхунчийри са хабарни авачиз чи къудратлу советрин гьукуматдал вегьена гьужумна. Саки вад йисан къене фейи дяведа чи советрин халкьари женг чӀугуна, 27 миллион чпин чанар къурбанд авуна. ЧӀехи советрин къудратлу гьукумат, коммунистрин партиядин регьбервилик кваз Иосиф Виссарионович Сталин кьиле авай чи генералиссимус, чна чӀехи гъалибвал къазанмишна. Чаз чи райондани инал къейд авурвал, гзафбуру, почти саки 4000 касди чӀехи Ватандин дяведа иштирак авурди я. Гьайиф хьи, гьабурукай са пай хтанач. Кьейид лагьайтӀа, зи кӀваляйни кьве кас дяведиз фейиди я, зи бубани фейиди я, зи имини, зи буба 41 лагьай йисуз дяведиз тухвайди, 44 лагьай йисуз инвалид яз хтана. А ими исятда без вести пропавший я, гьина даже гьадан сур аватӀани чаз чизвач. Гьахьтин вахтунда исятда квез аквазва, и дуьньядин гьаларни цӀай кутазвайбур ава, дяведин история дегишариз кӀанзавайбур ава. ГьикӀ ятӀани абуру рикӀелай алатизва, вуч атайди ятӀа, гьихьтин азабрик, азиятрик акатайди ятӀа. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, и азиз Рамазандин вацра гила къвезвайди сив-хъуьнин сувар я. Заз райондин агьалийриз и алукьзавай сив-хъуьнин сувар мубаракиз кӀанзава, менфят къачуналди. За сад Аллагьдивай тӀалабзава, я Аллагь, чаз мадни чи веледриз, элин веледриз ихьтин дяведин цӀаяр такурай. Квез аквазвайди чи дуьнья ислягь хьурай, чи чандин сагъвал гурай, куь хизанра виринра бахтар хьурай, я Аллагь. Сагърай куьн. Гаф гузва шаир Саидгьасанов Сажидин Саиджамаловичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу яб акалзавай ватанэгьлияр, зи паталди генани хажалатдин югъ я, вучиз лагьайтӀа заз гьа дяве къарагъай юкъуз школада физваз, гьа гьихьтин йикъал расалмиш хьайиди я. Гьа дяведин йисара кӀелна 3-4 йисуз кӀелиз акурди я. Заз зи вилералди чи хуьре авай кьван эркекар вири кӀватӀна, стройда акъвазарна, абур дяведиз рекье твадайла, дидеяр вилин акъваз хьана шехьиз акурди я. ИкӀ зи рикӀелай и кӀвалах са кӀани алатзавач. Гьа са вахтунда и дяведа зи пуд эмле къени я кьейи чкадикай хабар авач, я амай чкадикай хабар авач, телеф хьана. Гьелбетда, дяве тӀурфан, дяве каш, дяведа Кьин кьван абуру завал гуз жедач чи районда. Ну гьабуру пуд пуникай са пай и дяведин вахтара гишила кьена, инра вири фронтдиз рекье твадай арада, сифте фронтдиз рекье твазвай тир, амукьай тӀимил-шимил 100-200 грамм гузвай тир жемятдиз, ятӀани кашни чӀугуна, азиятни чӀугуна, кӀапар регъвез, фу тӀуьр инсанарни ава, вучиз лагьайтӀа душмандал гъалиб хьун паталди. ГьакӀ хьайила ихьтин гужлу далу галай, Сталин хьтин регьбер галай, армиядин хура сивин кьван яракьламиш хьанвай Гитлеривай акъвазиз хьанач. Вири Европа марш яз, маршдин камаралди къвезвайди, Сталинграддив гьарална, кьулухъ элкъуьрна вичин мугъарада терг авуна. ГьакӀ хьайила за инал яргъи ихтилатардач. Дяве терг хьурай. 22 лагьай июндин вацра Ватандин ЧӀехи къарагъна дяве, Германияди Гитлер тир ламра чи ислягь ватан тваз кӀан хьана кӀеве. Авай кьван эркек, жегьилар, агьил мажбур авуна дяведиз финиз, фашистар вири хьанай чал пехил, азад яз акур чӀавуз кесиб синиф. Кьуд йисан зура чӀугур женгина миллионралди кьени инсанар, фашистар чна туна дингина чпи, чи кьейибурун вахчуна къанар. РикӀел хтайла азалан йикъар, хажалат чӀугваз дидеяр-вахар, кьена вилерал аламаз накъвар, къени аквазма гьа чӀаван ахвар. Терг хьурай дяве, ислягь инсанар, девлетар патал рекьиз кӀанибур, къвезмай чи гьалар, ийиз хъсанар, герек я къе чаз рикӀер къанибур. Гьуьрметлу дустар, гьелбетда, инал лагьайвал, дяве каш я, дяве мекь я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къуй Аллагь, чи чилел, чи ватанда, чи районда, республикада, Россияда садрани дявеяр тахьурай. КӀанзава рикӀиз, Аллагьдикай тӀалабзава и дуьньяда авай дявеяр акъвазва хьун. Заз лугьуз кӀанзава хьи, къе дявеяр хьана, гьабурал жедай гъалибвилерни кӀанзава чаз. Чаз кӀанзавай гъалибвилер анжах зегьметда, агалкьунар хьана кӀанзава гьарда вичин кӀвалахзавай чкада, спортда ва маса-маса гьахьтин кӀвалахра. Къуй куь кӀвалера шадвал, садвал хьурай. Къуй, я Аллагь, чи район абад хьурай. Гьар са касдин суфрадал бул недай хуьрек хьурай. Аллагьди хуьрай куьн, гьелелиг куьн сагърай.